Hello, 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 kaˇ oˬ le naˍ. Hello, kaˇ oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai oˬ le naˍ. Hello, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Kaˇ oˬ le naˍ. Hello, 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 kaˇ oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai le naˍ. Kaˇ oˬ le naˍ. Hello, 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 hello. Oˇ, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ oˬ ne. Hello, kaˇ oˬ le naˍ. Hello, haˉ, kaˇ daꞈ jaˇ le. Ok, ok, awˬ bon uiˍ jaˇ e. Kaˇ oˬ ceˇ mehˍ le, kaˇ oˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ k'oˆ ma. Maˇ hpaw k'o e, maˇ k'awꞈ hpehꞈ oˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ. Teˇ peuˬ hpaw haˍ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ awˬ hkawˇ hehnˇ jaˇ law oˇ awˬ baˬ. Hello, kaˇ oˬ le, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ oˬ le. Eˇ, ngaˬ paˇ awˬ meh k'aˇ heꞈ ve k'oˆ ma hk'e te laˇ ne naˍ. Kaˇ oˬ ceˇ le, kaˇ oˬ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ok, kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le, teˇ pawˆ lehˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ oˬ. Eˇ, puiˉ kaꞈ teˇ hkeh loꞈ la law le puiˉ chi kaꞈ. Kaˇ oˬ ceˇ mehˍ, kaˇ oˬ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ peu eˬ laˇ mehˍ, awˬ g'aˇ a ciˉ peꞈ laˇ mehˍ, kaˇ awˬ k'o naˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ lo mvuhˇ yeˬ jaˇ mehˍ ceˇ maˬ viˉ awˬ kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. Kaˇ oˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le kaˇ oˬ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na taiˉ ca de taˆ la awˬ lawn vaˬ, maˇ mawˬ ve laiˉ haˉ gaˬ oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ ma na taiˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la le awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ ma. A lo lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ sheh 5 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ kaꞈ g'awˬ laˬ ve, chi teˇ hkui 8 naˍ riˍ gaˬ oˬ le maˇ puiˉ mawˬ. A lo, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ puiˉ. Ceˇ haˉ awˬ kaꞈ viˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve poˬ htoˇ poˬ htoˇ. อำเภอพญาเม็งราย teˇ taw hpawˇ le, awˬ ha kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htoꞈ ve, coˬ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, oˇ awˬ hk'aw loꞈ e leh ca gai tuˬ kaꞈ haꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. A lo, sawˉ awˬ toˉ k'o นายก le, นายกรัฐมนตรี taˆ e k'oˆ chehˇ mawˬ mehˍ le ceˇ haˉ awˬ kaꞈ. Teˇ hkui awˬ daꞈ shaˍ mehˍ le. Kaˇ oˬ k'o naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ oˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. A lo, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ k'awꞈ haw ve k'oˆ le. Yeˬ miˉ k'awꞈ hpaw a k'o, mvuhˇ yeˬ hkawˇ na bawˬ jaˇ ve le, hkoˍ hkaˍ hkoˍ hkaˍ k'ai leh. Oˇ, teˇ tawꞈ paˇ maˇ g'a ไลฟ์สด heꞈ law le yaꞈ puiˉ. Teˇ tawꞈ paˇ ไลฟ์สด tuˬ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ laˇ nawˬ hui geh awˬ kaꞈ. Liꞈ bvuhꞈ taˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ a ciˉ bvuhꞈ taˆ laˇ le, nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ laˇ. Ceˇ maiˍ ve อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. 5 naˍ riˍ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ laˬ ve chaw. Haˉ, teˇ hpaˍ k'o maˇ kaˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mawˬ heꞈ k'oˆ ma, kaˇ oˬ laˇ. Le teˇ hpaˍ law k'o e le, kaˇ awˬ k'oˆ mawˬ teˇ hpaˍ k'o e maˇ kaˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mawˬ le. A lo, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ le ceˇ mehˍ viˉ awˬ kaꞈ. Iˉ kaˆ kawˆ jaˇ le, a nyi hk'awꞈ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ kawˆ jaˇ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ tawꞈ paˇ kaꞈ tcuhˉ ไลฟ์สด piˇ a ha mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ ve laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ k'o maˇ laˬ mawˬ, ห้วยป่าฮอ hpawˇ k'o ceˇ, ห้วยป่าฮอ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ awˬ ve kaˇ daꞈ awˬ lawn le, i ve teˇ moˍ law maˇ kaˇ ve le. YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Le kaˇ chehˇ awˬ mehˍ saꞈ ma awˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ mehˍ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo sa taˇ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ leh awˬ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve le iˉ kaˆ luˇ luꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ hkawꞈ haˉ paˇ juˬ haˉ paˇ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 27 nyiˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi le htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le shehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page hpawˇ, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te k'ai chehˇ ve yoˬ. 816 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le, gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ leuˉ leh kaꞈ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ kanˉ te chehˇ ve ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Le liꞈ bvuhꞈ kaꞈ toˉ awˬ ha suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ teˇ hpaˍ fuiˍ taˍ la hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Laˇ huˍ Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. YouTube paˇ lo taˆ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve law k'o kaꞈ le, g'a ga กดติดตาม le hk'e te leh awˬ chawˇ paˆ kaꞈ pehˬ piˇ leh, liꞈ bvuhꞈ leh maˇ heˆ kaꞈ kaꞈ toˉ awˬ ha teˇ hpaˍ feu leh comment teˇ hpaˍ piˇ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve kaꞈ, peuˬ taˇ leh le sehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ le naˉ hkaˇ bon chawˬ k'oˆ ve taw taw paˇ awˬ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ shawnˍ ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Taw taw paˇ awˬ kaꞈ le, hk'e k'o piˇ laˇ g'a ve hk'a suh piˇ laˇ le, maˇ piˇ laˇ g'a k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Loꞈ la leh awˬ teˇ geh le a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le, a nyi yaꞈ nyi lehˬ awˬ shawˉ pawˍ hk'a gaˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve mehˍ. 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ k'oˆ taˍ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ ceˇ mehˍ. 40% taˍ leh 60% hk'e cawˬ taˍ heˆ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ le. Hk'e k'o te leh le k'awꞈ tcuhˆ k'ai-oˬ law mehˍ le. 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ nuˇ awˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ e taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ heuˆ la ve law ceˇ. Le hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. K'awꞈ te leh ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 3 nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. 70% taˍ leh 80% ceˇ. Chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 28 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ 40% taˍ leh 60% ceˇ. Le hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40% taˍ leh 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 30% taˍ leh 60% hk'a gaˬ, leh กรุงเทพ hpawˇ 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ ceˇ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ neˉ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh ภาคอีสาน hpawˇ law mehˍ le. Chi teˇ suhˉ taˍ leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o le, aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ ceˇ le nuˇ awˬ จังหวัดเชียงราย hpawˇ อำเภอพญาเมงราย teˇ taw hpawˇ kaꞈ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma le. Iˉ kaˆ nyiˇ ehˍ nehˆ poˬ htoˇ chi beuꞈ chi iˉ kaˆ kawˆ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, iˉ kaˆ k'oˆ ve chi le a loˍ g'a laˬ laˇ k'o nyiˇ ehˍ nehˆ te leh kawˆ jaˇ mehˍ. Ca dawˇ maˇ tawˆ le g'a va kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, maˇ oˬ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ hpaw tawˆ e gaˬ ve naˉ, yehˬ hk'aw k'aˇ ve kaꞈ maˇ law le. Hk'e te leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ haꞈ chiˇ tawˆ e maˇ gaˬ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le yaꞈ shawˉ 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le iˉ kaˆ chi awˬ g'aˇ hteꞈ taˆ laˇ ve ceˇ le nuˇ. อำเภอพญาเมงราย hpawˇ le อำเภอเชียงแสน อำเภอเวียงชัย อำเภอเวียงเชียงรุ้ง อำเภอเชียงของ อำเภอเถิน hpawˇ hk'a gaˬ chi teˇ pawˆ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ ve le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ pawˆ k'ehˬ jaˇ law mehˍ. อำเภอพญาเมงราย hpawˇ lehˬ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le โรงเรียนบ้านเรือนราษฎร hpawˇ, โรงเรียน le liꞈ hiˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ e ve ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw kaꞈ le 200 yehˬ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ e ve ceˇ. Coˬ kaꞈ naˉ le iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve htaꞈ pa taw k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ ca loꞈ e leh ga piˇ ve kaꞈ haꞈ ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o yaꞈ k'aw cuˬ tcuhˉ ve iˉ kaˆ luˉ paˆ e ve htaꞈ pa taw, awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ awˬ baˬ tawˆ la maˇ gaˬ leh, awˬ baˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e leh ca ga kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le nuˇ. Awˬ taꞈ hk'aw k'oˆ ve teˇ taw mvuhˬ awˇ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Chi teˇ hkui aˬ laˬ hk'e 200 yehˬ le, iˉ kaˆ luˉ luꞈ la iˉ kaˆ htuˬ ve htaꞈ pa taw, cuˬ iˉ kaˆ luˉ paˆ e leh le, awˬ hk'aˆ hk'aw iˉ kaˆ htuˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'aˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh ตำบลแม่เปา hpawˇ kaꞈ po htoˇ chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ ve yehˬ 3705 yehˬ ceˇ mehˍ le, luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ ve. Leuˉ leh kaꞈ le รพสต แม่เปา hpawˇ kaꞈ teˇ kaˬ ceˇ, kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ teˇ hpaˍ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ตำบลแม่ต๋าม hpawˇ หมู่ 2 หมู่ 4 หมู่ 8 หมู่ 8 หมู่ 10 le, hk'aˆ hk'aw lo iˉ kaˆ htuˬ ve htaꞈ pa taw 500 yehˬ le, luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve ceˇ. Chaw le อำเภอพญาเม็งราย hpawˇ ve naˉ, peuˬ aˉ leh อำเภอเวียงชัย hpawˇ ตำบลผางาม le หมู่ 1 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 13 le, chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ paˆ e leh k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o ti mi caˍ ti gehˇ heꞈ ve ceˇ le. Aˬ laˬ hk'e 500 ลาย ceˇ mehˍ le, อำเภอเวียงชัย hpawˇ heh puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ taˍ ve. K'awꞈ peuˬ taˉ leh อำเภอเชียงแสน hpawˇ le ตำบลบ้านแซว หมู่ 4 หมู่ 11 หมู่ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve htaꞈ pa taw k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e te leh อำเภอเวียงเชียงรุ้ง hpawˇ le ตำบลทุ่งกอ teˇ taw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ ti mi heh hk'aw lo iˉ kaˆ htuˬ ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh ตำบลเวียง teˇ taw hpawˇ ซึ่งอยู่โรงพยาบาลเถิง awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ ve ceˇ mehˍ le. โรงพยาบาลเถิง awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o chi teˇ pawˆ จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ luꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ ve hk'a peu-eˬ 5 อำเภอ 10 ตำบล 32 hk'aˆ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ chi teˇ pawˆ heh puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuˬ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpfuhˇ ve hk'a peu-eˬ 4405 yehˬ k'a ceˇ. Kaˇ yaꞈ k'aw sehˆ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baiˍ ve ceˇ. Leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ naˆ tsuhˇ gu kuiˬ awˬ ti kaꞈ nyiˇ kaˬ ceˇ. Hk'e te leh muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti ti mi iˉ kaˆ htuˬ ve kaꞈ 500 ลาย ceˇ. Leh le chi ve awˬ leuˉ aꞈ kehˉ kaꞈ cawˬ heꞈ ceˇ. Chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ loꞈ e leh สำรวจ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'aˇ ve tawˆ la maˇ gaˬ leh le loꞈ e leh ca ga piˇ maˇ gaˬ kuiˬ awˬ ti kaꞈ cawˬ maˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ loꞈ e leh g'a ga piˇ chehˇ ve yoˬ. Taˍ haˉ kaꞈ loꞈ e leh ga piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ nyi a nyi sheˍ le awˬ ha nyi a nyi sheˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi k'ai k'ai iˉ kaˆ htuˬ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ maˇ k'awꞈ puiˇ ceˇ k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ luˉ yaꞈ la ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuˬ leh awˬ luˬ ve siˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o haꞈ k'aˉ jaˇ le nawˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ คลิปวิดีโอ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. บ้านแม่เปา หมู่ 6 ซอย 2 พญาเม็งราย le อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย teˇ taw hpawˇ a pi ehˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 80, 90 hk'awꞈ gaˬ ve le. Iˉ kaˆ g'awˬ luˉ loꞈ e le iˉ kaˆ kaꞈ hehnˇ jaˇ k'oˆ ma, iˉ kaˆ heh puiˉ hk'aw ve luˉ yaꞈ la ve chi le. Iˉ kaˆ htuˬ ve chaw poˬ htoˇ nyi ma k'a pui ceh ceh le tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ le. Hk'e k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ lehˬ yuˬ tawˆ kaꞈ maˇ g'a taˇ-oˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ luˉ-oˬ ceˇ le. Aˉ hk'aw yehˇ tuˬ ve mawˇ yehˇ hkui taˍ leh mawꞈ htawꞈ kaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ hk'awꞈ teˆ keu peuˬ ve ceˇ le. A loˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ le hk'e k'o chi teˇ hkui hk'e lehˬ le iˉ kaˆ htuˬ ve chi teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ vaiˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˉ taꞈ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ, maˇ kaꞈ maˇ puiˉ puiˉ le. Mvuhˇ cha g'a k'awꞈ chiˆ k'oꞈ e chiˆ jaˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le nehˉ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htoꞈ leh awˬ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga daꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ chaw chaw ga daꞈ puiˉ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh ga piˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ga daꞈ ve lehˬ le awˬ awˬ lawn k'o, luˬ ve seˆ ve mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ca k'oˆ a laˇ k'o le, haꞈ k'aˉ puiˉ ga daꞈ puiˉ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ le gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ. 27 nyi taˍ leh 29 nyi le yaꞈ nyi taˍ leh shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. เชียงใหม่ เชียงราย จังหวัดน่าน แม่ฮ่องสอน hpawˇ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ gu hehˇ aꞈ ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o le, เมืองฟ้า hpawˇ อำเภอแม่แตง อำเภอเชียงดาว อำเภอพร้าว อำเภอชัยปราการ hpawˇ hk'a gaˬ le gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faꞈ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ အစိုးရ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpu yehˇ ve caw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la leh le tu la gaˬ tuˬ awˬ pon naˉ, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ le โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ca guiˇ toˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le www เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve website chi awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh guiˇ toˇ ve k'oˆ ve chi lehˬ, haˉ kuiˬ hpu g'a ve ceˇ le, awˬ caˇ kuiˬ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ca guiˇ kuiˬ awˬ ti g'a keu ve law k'o kaꞈ teˇ kuiˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ leh taˍ hpaw leh ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ guiˇ toˇ e gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ le website เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve le ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˇ sehˉ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ e ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ heuˆ la jaˇ ve yoˬ. Te te law k'o le mawˇ hpfuhˇ jeˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hk'aˇ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui hk'aˬ hpawˇ k'e kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˇ ve awˬ hkawˇ hk'a biˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˆ mehˍ le. Aˬ ma te le k'o hpu shi ca haꞈ ve yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ le. Hpu kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ mehˍ le. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a ve law k'o le teˇ nyi ca maˇ g'a htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon, mawˇ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ mehˍ. Leh awˬ le chi teˇ hkui kanˉ ga caˇ tuˬ ve kanˉ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ yanˇ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Chaw mawˇ chaw kehˉ htaꞈ awˬ ciˍ te ve le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ suhˍ k'ai ve aˬ ma te ve le chi teˇ hpaˍ kanˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o chaw mawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te caˇ k'o awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, nyi haꞈ shaˉ piˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw chaw mawˇ hpu cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le hpu piˇ leh le awˬ ciˍ te tcuh ve le chaw mawˇ awˬ ciˍ te ve kanˉ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ ma k'awꞈ tawˆ la awˬ ciˉ mehˍ le. Chi kaꞈ naˉ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh kaꞈ le aˉ nyi htaˇ 26 nyi lehˬ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ ยาสีฟัน maˇ k'oˆ le, ยามัดสี maˇ k'oˆ le, ยาไอซ์ teˇ hpaˍ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ le hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ ve ceˇ yuˬ g'a ve naˉ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ shawˍ ve law k'o le K'aw hiˉ laˬ hpaˆ ceˇ le. Aˬ miˍ tuˉ baˬ ve le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ la tuˬ ve aꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ ve htaꞈ te luˬ te seˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh miˬ tcuhˉ hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi teˇ hkui le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ bawˆ daꞈ jaˇ law mehˍ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ heˆ le, bawˆ daꞈ ve maˇ jehˇ heˆ law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ miˬ tcuhˉ paˉ awˬ kaꞈ le maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ bawˆ daꞈ leh naˆ suhˍ heuˆ leh loꞈ la leh awˬ ca haꞈ shaˉ la ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ ceˇ mehˍ. A loˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve maꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi lehˬ le, daꞈ laˇ uiˍ laˇ mvuh laˇ kuiˬ awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve haˍ g'awˇ k'ai ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo kaꞈ heuˆ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve ceh kaꞈ maˇ chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ heuˆ peuˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o kaꞈ Kaˍbuˍchaˇ mvuhˇmiˬ aꞈ le, jiˬ hawˍ maˇ g'a heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, heh ve teˇ hk'ehꞈ naˉ le, naˆ muiˬ naˆ suhˍ yuˬ tehꞈ leh bawˆ daꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ maˇ te gaˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ teˇ ceuˬ bawˆ daꞈ ve shu maˇ te-o ceˇ le. Maˇ oˬ ve naꞈ uˉ te daꞈ leh jiˬ hawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ naˉ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ le. Chi teˇ ceuˬ ka mui hpawˇ ve sa taˇ hehnˇ jaˇ mehˍ le. Laiˉ law laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ nuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ la ve kaꞈ le, awˬ meh keu leh k'awꞈ la paˍ k'o k'awꞈ la chehˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui bawˆ daꞈ ve tuˉ k'o jehˇ awˬ ceˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, a lo bawˆ daꞈ laˬ ve kaꞈ maw jaˇ oˬ le. กลุ่มฮามาส teˇ hpaˍ htaꞈ le bawˆ daꞈ laˬ ve kaꞈ maw jaˇ oˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ gaˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo le mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ gawˬ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve naˉ le, ti mi te a ve teˇ hpaˍ caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ leh le, ti mi te paˍ htaꞈ hpu chi hk'e teˇ ga piˇ ve law k'o le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e teˇ g'a te ga k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te leh le, mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ cawˬ g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ le haꞈ g'a gu piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o hpu yuˬ leh pa haˉ gu ve lehˬ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpu teˇ g'a piˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o naˉ le, sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ti mi te a ve teˇ lai ve teˇ hinˉ baꞈ ga laˇ k'oˆ ve chi mehˍ le, hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ na loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu taiˍ maˇ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le, zuhꞈ maˇ k'ai heˆ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ law na ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le, baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ jaˇ. Chi teˇ pawˆ le baꞈ te piˇ ve chaw kanˉ ga caˇ chehˇ ve passport te a ve le, kanˉ ga ve แรงงานต่างด้าว k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ te loꞈ la ve teˇ moˍ te piˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ maw jaˇ oˬ ve iˉ oˬ ve kaꞈ 15 hk'awꞈ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw ve a nyi ve mehˍ le. Nawˬ mawꞈ k'aw k'oˆ ve a, nawˬ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ceh k'oˆ shawˍ ve maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o ทะเบียนสำรวจ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ loꞈ la ve teˇ hpaˍ oˇ ve a shawˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ chaw ceuˬ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ mawˬ ve i awˬ ve kaꞈ 15 hk'awꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ gu leh le, หมายเลข 6 หมายเลข 0 cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baꞈ te piˇ a k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Le hk'e te leh baꞈ kaꞈ 200 cawˬ ve yoˬ le. Teˇ moˍ law k'o le baꞈ tehˬ tehˬ te piˇ ve ceˇ. Le สัญชาติไทย piˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ moˍ htaꞈ law k'o le ต่างด้าวถาวร k'oˆ ve baꞈ te piˇ ve ceˇ. หมายเลข 8 teˇ moˍ awˬ hk'aw lo keu piˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo paw a leh shu k'oˆ taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย maˇ te hpiˆ maˇ te yaꞈ leh naˉ le, shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ geh ve teˇ moˍ law k'o 30 nyi le, chi teˇ ha pa 30 nyi law k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ cawˇ ve naˉ le, a hpuiˇ awˬ taˍ hpaw leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le nawˬ awˬ meh sehˉ awˬ ve a hpuiˇ kaꞈ chaw loꞈ la ve maˇ jaˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui ทะเบียนประวัติ le ca yuˬ teh a ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui a hpuiˇ awˬ k'ai leh ca gu a cawˇ ve le ทะเบียนประวัติ teˇ hpaˍ g'a ca hk'aˆ สำเนา ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, suhˉ nawˬ hui ยื่นคำร้อง htaˇ law k'o เอกสาร teˇ hpaˍ maˇ g'a law maw tuˬ awˬ pon le chaw kaꞈ maˇ jaˇ law k'o shuˍ shaꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui หมายเลข 6 หมายเลข 0 le shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ geh a ve teˇ hpaˍ law k'o, g'a gu teh taˍ cawˇ ve le. Ngaˬ hui ทะเบียนสำรวจ le nawˬ hui เอกสาร htawꞈ g'a k'o laiˉ maˬ laiˉ maˬ hk'a dehꞈ htawꞈ teh a le ทะเบียนสำรวจ teˇ hpaˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o paw kuiˬ awˬ ti cawˬ baiˉ keuꞈ cawˬ law k'o ve เอกสาร teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ htaiˍ teh a le. Awˬ lawn k'o paw kuiˬ awˬ ti baiˉ keuꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o สัญชาติไทย lawˬ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve ceˇ. Awˬ pa awˬ e หมายเลข 6 หมายเลข 0 teˇ hpaˍ kaꞈ le yaˇ teˇ hpaˍ naˉ liꞈ hiˇ chehˇ leh baiˉ keuꞈ cawˬ ve law k'o le สัญชาติไทย baꞈ tehˬ ma lawˬ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o chi kaꞈ กรมการปกครอง hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o teˇ a hpuiˇ le le liꞈ te k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na loꞈ la maˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ lehˬ le ngaˬ Nawˉ Hkiˇ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Nawˉ Hkiˇ hpawˇ chehˇ ve le hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve Nawˉ Hkiˇ ci daˇ hpawˇ le Nawˉ Hkiˇ hpawˇ chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ nawˬ taˆ la tuˬ yoˬ le. Suhˉ nyi htaˇ law k'o bon ca lawˬ la tuˬ yoˬ naˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Nawˉ Hkiˇ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ le yaˇ dom teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve law k'o le ca yuˬ la hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ nyi htaˇ le, chi teˇ suhˉ le suhˉ nyi htaˇ nawˬ taˆ la tuˬ yoˬ le Nawˉ Hkiˇ awˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Nawˉ hpawˇ chehˇ ve chaw law k'o yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ kaꞈ le โทรศัพท์ te daꞈ le tiꞈ daꞈ le awˬ caˉ daꞈ le awˬ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ yaw bawˆ sehˉ tuˬ awˬ caˇ awˬ ma na awˬ caˇ awˬ ma na le. Hk'e k'o nawˬ hoˍ pfuhˇ awˬ le แม่ฟ้าหลวง hpawˇ k'o ngaˬ viˉ maˬ geh hoˍ pfuhˇ awˬ ca yuˬ e le yawˇ geh awˬ feu taˆ piˇ a le. Hk'e k'o nawˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ a ve chaw law k'o ngaˬ viˉ maˬ geh awˬ le ca yuˬ e le hoˍ pfuhˇ awˬ le ca yuˬ e mehˍ le. Nawˬ kaꞈ kaꞈ ngaˬ viˉ maˬ geh awˬ kaꞈ teh a piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a ga vuiˬ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ nyi pun teˇ nyi shuˍ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o bawˆ sehˉ tuˬ ve le awˬ caˇ awˬ ma na ve le น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le awˬ caˇ awˬ ma na k'awꞈ mehˉ k'awꞈ heh hkuiˬ heh beuˬ te na le uˉ k'oˍ muiˬ ve naˉ le chi teˇ hpaˍ awˬ pon yehˇ ve yoˬ. Ti mi te jaˇ k'o le cawꞈ naˍ, sa maˇ miˬ te jaˇ k'o kaꞈ cawꞈ naˍ le. Hk'e k'o น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi teˇ hpaˍ yuˬ teh a leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te chi teˇ maˬ k'ai heˍ le naˍ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, aˬ ma te liꞈ hkawˇ k'ai heˍ laˇ leh. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, aˬ ma chaw paˉ k'ai le naˍ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o le hk'aˬ hk'e kaꞈ k'ai puiˉ a law mehˍ le. Kaˇ oˬ le naˍ le, ngaˬ ve awˬ hkawˇ k'awꞈ kaˇ oˬ le naˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ heꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faꞈ mehˍ. Iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heꞈ law le. Ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ meh hawˉ shawˉ hpawˇ hk'a gaˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw sa taˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ oˬ law le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ka mui a hpawˇ ve sa taˇ teˇ taˆ la ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ chi ma ma maˇ k'oˆ gaˇ le. Ka mui a chi kaꞈ teˇ hpaˍ k'o teˇ moˍ aꞈ dawˇ cawˇ, teˇ hpaˍ k'o teˇ moˍ aꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. Hk'e k'o ka mui a awˬ lawn maˇ k'oˆ daꞈ oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh g'aꞈ mi tuˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui ceh daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ k'oˆ ma awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ te laˬ ve, Maˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve ceˇ yawˇ k'oˆ leh, yawˇ awˬ pa awˬ e tehˬ tehˬ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ hu a laˇ ve ceˇ. Chi htaˇ kaꞈ le hk'e te leh yawˇ hpawˇ heuˆ leh yaˇ cawˬ ve ceˇ. Yaˇ cawˬ leh, yaˇ cawˬ kaꞈ yawˇ awˬ pa awˬ e yawˇ e meh yawˇ htaꞈ tiˉ dawˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaw loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh yaˇ nyiˇ g'aˇ nuˇ awˬ baˬ ve ceˇ k'o, awˬ pa awˬ e geh awˬ hk'e te leh awˬ pa awˬ e meh haˉ k'awꞈ la k'oˆ ceˇ, maˇ k'awꞈ la k'o yaˇ hawˇ lehˬ a k'oˆ laˇ ve ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ le haˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o chaw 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 maˇ g'a hawˇ caˇ mehˍ le. Nawˬ yaˇ kaꞈ maˇ g'a hawˇ mehˍ, nawˬ yaˇ kaꞈ nawˬ maˇ g'a dawˆ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ lawn k'o lehˬ ga daꞈ tuˬ haˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ gaˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hehˉ le. Hk'e k'o, chaw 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 hawˇ caˇ ve chi lehˬ le mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ htaꞈ yaꞈ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ lawn k'o lehˬ hk'e k'o le yaˇ ehˉ htaꞈ hawˇ caˇ ve, yaˇ ehˉ htaꞈ le lawˬ lehꞈ lawˬ caˇ tcuh ve, maˇ heˆ kaꞈ aˬ miˍ nyiˇ nyiˇ nawˇ nawˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ไฟแดง awˬ suhˉ ve hpu awˬ ma lai hawˇ tcuh mawˇ hawˇ tcuh kaꞈ te maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le dawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o mvuhˇ miˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ yaˇ lehˬ haꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o taˇ hawˇ caˇ piˇ le. Yaꞈ nyi maˇ g'a caˇ kaꞈ teˇ nyi g'a caˇ naˍ maˇ suh le. Chaw bon chaw a mawˬ le chaw yaˇ chi awˬ naˉ le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ le dawˇ maˇ tawˆ leh ngaˬ naˍ uˉ te maˍ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve chi hk'e maˇ heˆ. Chi teˇ yuˬ hehˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi suhˉ nyi le suhˉ awˬ k'o g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi gaˬ-oˬ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ piˇ mehˍ le. G'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'e k'o suhˉ nyi htaˇ law k'o nawˉ hkiˇ oˇ ce daˇ oˇ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ naˉ le mawˬ daꞈ le. Hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ suhˉ awˬ kaꞈ soˍ laˇ heˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ nyi law k'o mawˇ maˇ soˍ le. Suhˉ peuˬ htaˇ k'awꞈ soˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ hpawˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha piˇ le. Mvuhˇ yeˬ chi awˬ ha pa suhˉ sehˆ nyi hk'a gaˬ k'oˆ a mawˬ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ heˆ ve le. Cawˬ maˇ lawˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ chi teˇ ha pa taˍ leh suhˉ teˇ ha pa loꞈ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.